Da. Dadano, io. Anao maranagny. Naninja mantera kiu no mantera la ste. Taiza ndraiky mianara anao bonjour magnano ty. Mantera no za. Aviteza do. Ino moa za aloha za iala taky. Za andeha amin'ny Didier eo. Mangutana no moramora za viteza no. Za avy tamin'ny Didier eo za. Tam Didier te. Firme Didier no. Firme Didier antsika letry zay ka tsy Didier le fa ndraiky. Anao na za lefka te Didier. Take anao nandeha el take izy ne tsisy rendez-vous banderu fa F programme anao doko izy andeha manokana ke Didier tonao fagnodiandra. Za kidy fainao surte aminao zany. Ivolagna tany mbolanao mbola za moramora. Zala, mbola iva ataoko manakory ka ivola raha marina amboniny izy. Anao tsy mahay vola raha nataonao? Tagny za, izy tafi tagny. Za, entati telefono, tati, qua c'è. Nagnino izy poapoahagna magnano? Tsy anao ka mampiasa ty. Ale exame mampiasa ty. Olo fa samy manana telefone na. Saya lah we. Olo ka fa samy manana telefone na za la za Bola si basira ya lah za we. Ampiasa andao to famjam sona mindo. Tanya na naman sa. Simara. Yo. Sa bide. Sa bide. Concerne la publicité, c'est des choses qui sont pas forcément faire carrière dedans, mais néanmoins, si c'est pour représenter les marques de produits de beauté ou parfum, whatever, Nombol basira amina. Mara tsy voasarako aminao ty ozy tretrinao inda tsy voasarako aminao. Ambila eky zegny za. Regninao zay. Za iala e. Anao ty mitsangary tamin'ny tambazy. Atao raha tsy manjary avake tamin'ny tambazy. Tsy zay. Efa afapoana amina raha ataonao avake andeha amin'ny tamby za. Afapo mana ino marany tsy aby za tsy za anoko anao korankora. Anao mitody aminaty. Laka maregny fa anao tsy mitodika aminao. Anao magnano za maregny. Za tsara nagnamia pakipakinao magnano zegny e. Zegny ora volagniko aminao e. Tondratragno zegny rovin'akoho. Mifangaro ko raha manjary ndraiky raha tsy manjary. Rovin'akoho izy fagnarotana andre zay viava fandiferagna anay fô. Tsy raha voatery rovin'akoho fô mitondra tragno zegny. Izy mba manjary atao tragnon'olo ka fa tsy raha rovin'akoho fô. Mariny zegny. Fô nefany nampakarako anao ny fitiavako anao e. Nampakaragna ndraiky raha tsy manjary. Mariky impiry ma zany sabo raha tsy manjary aminao. Olo za raha maniky tsy ho diso amin'ny fiainana ty. Manomboka amina voalohany beky izy misy faharoa olo magnisy anao maregny olo magnisy tonga dia amina zato efa voalohany miakatra. Zegny ora volagniko aminao e. Programantsika efa mipetrapetraka fisoratam-panambadiagna raha andeha atao. Data efa voatondro olo jiaby efa nambaragna. Avake ndraiky tsy poko ndraiky ndraiky fô afindra data ndraiky ka fa tsy vita e. Tsy mba mieritreritra anao tsy holan'ny fagnahy. Anao ka tsy mieritreritra amin'izegny. Anao nandeha nambady amin'andro tsy ela rô ke raha vadinao andeha ilainao ataonao raha magnano zegny, ataonao raha tsy manjary magnano. Ka zegny ka viako manambitamby anao. Azonao zay. Tambatambazigny anao. Ino ma raha ndraiky tambitamby tsy nataoko anao tato? Fa disom-potoagna hely. Anao ka tsy tiako aminao, anao magnararotro za. Za ataonao dada feky za ataonao midorona za agnatin'ny tragno ty. Tokoteny ty bodiaka hely ataonao za. Za na viavy za mbo mahay mandiniky raha mety tsy mety. Zegny na anao aloha mitondra tragno ty fô za mbo manana maha izy za mitondra tragno misy atsika roa. Marigny zegny. Eky zegny. Fô kanefany mba tokony resa fô fofonagna anazy zegny. Tsy magnino resiko fadisoagna anazy zegny izy koa fadisoam-potoagna. Resy nianandro hafa ve magnano koa. Resiko fadisoagna anazy zegny tsy magnino. Fa za fô mangataka aminao hoe mba halamina amin'izay raha zegny ambilà agny valogna akagny raha zegny. Bon, raha raiky fô volagniko aminao e. Hitako anao ke tegna ilay mifôgno anao amin'ny vavanao fa tsy haiko agnaty fônao koa. Fô za ndraiky amin'ny fônahy volagniko amin'ny vavanahy aminao raha raiky fô volagniko aminao. Iroso anao amina fanambadiantsika sa tsy iroso? Valigny araiky fô valigny.
Iroso. Zaha edy tsy tiako mierinkerigny raha alele mbola izy tsy vatao na fa misy baraka atsika amin'ny invitation varasa zegny alele ajanona akeo tô zay ke hiditra aminjy akagny avake aminjay raha tsy manjaraka andeha ataonao za tsy afaka mihevitra amin'igny alele ajanona erina ake izy ka tsy iroso anao. Regnao se anao ne tiako azonao fitiavako anao nampitambaziko anao ary zegny raha fa tagnatin'ny fônahy raha jiaby zegny za tsy maintsy miroso filaminana antsika letra reo amin'ny andro ake fotoana fantimotry hely ake ndraiky avake ndraiky andeha korontagniny zegny tsy mety aminazy no tsy mety aminazy ataoko tiako boka za ataonao tsy manjary marary fôna aminjay anao tsara be za ok zegny magnalo baraka karaha azo atao fô za tia mba manana fôna za tsy agnanoko za fa anao tsy tiako mitombotomboagny ake azonao tegny zigny ndraiky karaha andegnany mariage mahehely ndraiky zigny ava izy vadiny izy mijangajanga antegna mba miezaka mikarakara avake ndraiky mbola raha hafa raha volagnin'olo zegny tsy tiako natira amanjay mba ataovy miramiragna aminjay endrikinao seize dy zaza iroso kaltegna araiky avela aketa mahazo mitomtomagny ala 3 appels manqués téléphone izy mafina atao silencieux ka silencieux mama allô izy malôtry za raiky fô kony tavela ake taô malaky anao amparikady ake taô za fa ilany rano tonga vogarotière ndre misone libre anono forera ake ya azafady za fa fô za mbola misy raha nala amin'ny hely za andeliky mama fatao za malakilaky za meky alahy no zegny lahy mbône karakory za mbola andeliky mama mikarakazy za kila meky mbola tsy tasy courant alahy azo mbola meky fa mbola misy raha courant famille mbô meza fotoana hela ny sabotsy edy mbô ikeny mitsangatsanga tsangatsanga ny sabotsy amin'ny sabotsy ho avy eo ya amin'ny sabotsy ho avy ya tsy magnino amin'ny sabotsy ya ok antsoviko foana ya za ka fa tsy magnantso anao magnano ya Không có vinh. Mà nó suýt.
Teraka. Tatrasuko andre. Reraka lapon romnarety io tsisy fandeha agnatin'ny vavao aminarety io zany e karaha misy raha matombotomboky zegny karakaranarety tela andeha agnatin'atin'ny zegny eo nafariny havy isaoran'Andriamanitra ny tantana ny dia eo isaorako fatongavana davitra e oe sarodalagna rone nakony lalana ko ratsiratsy kony fô raha nare zegny nagnafitra kany tsy mahalavitra tany kela izy vinantinao zegny e teto fiainana ny vadibadiky letry nialagna takagny igny maro ny pejina olaola tamin'ny fiainana ty fô ela ny ela mbô tojo le fagnambiny fogna kedanao zay oe isaorany edin'Andriamanitra mbô nagnova razana malala Andrea agnarana anazy tsara ny tonga sy fianakaviany izy reniky niteraka za zay fanikorahy regny fa tsara hita mbô mangataka andre mbô hoavany tanagnany kony fô mbô fa miantso tenin'andre zegny kony izy ka fa vitavita raha mandeha magnano vakansie zegny kony tegna tiagna aminazy fô maro fianakaviagna mbô tia hita akagny nareny doko atô koa lazany fogna regny fa tsara ndraiky nidingana atao ke raha risy tô vita somantsara avake mbô mamangy tanagna la he tena nakory moa zegny mahakasiky ny fagnomagna ny amin'ny invitation ny gâteau mbô fa voahoma ia izy ndraiky raha jiaby efa presque pariparesiny satria izy ke tsy zay reriky fô zegny miara misalaha aminazy ty fô misy zalahy zay ke namagna be izy magnampy ode mandroso tsy kontorigny mbola tsara madame alô mbola tsara aby atsika tsara ino vavao ie mane mbola tsara faly mafantatra e zay ty mpiara-miasa misaotra betsaka tonga soa ie misaotra betsaka ino vavao elahela zay sisy mandinginy manganarety avy koa kahita-kavy mbô mandalo mitsiniky zay ke akory fandreny raha karaha fa fotoana mahay mariky kela za aby iny mbola mitantanigny za raha igny za ia zay ke mbô hitanao agnatiny le mbola mikorokoragna azy ary soroko anao tonga satria za misy raha tiako ankininy aminao asosiko le efa vita efa manao misaotra amile efa vita fô za hitenirika anao amaregny mandrainy mandamindaminy raha ela amin'ny commune raha tsara bokarô zegny atsika ty olo efa mpiara-miasa fa ela piralahy tsisy olo zake zay azo atao aby azo mavavy fô tegna le mety zegny raha tsara raha iny zay afonitry an'olo tagnamiziko tsy mavita raha tsara zakakolo mama tsisy problème volagna fô kafa misy raha ilagna fô amaregny zegny de grand matin anao mandeha amin'ny commune akao mandamindaminy raha jiaby zegny za tsisy problème fô anao ndraiky efa nikoragna tamile tompony andraiky sa koa fa vita fangatagna izy mandany tamin'ny hermera zegny ro raha tsara ke za iro ira savona igny andeha fô magnaraka ndraiky edy ka fô andeha koragna madamona misaotra aby tragno finanagna zegny fô andeha koragna madamona satria programme mandregny zegny raha misaotrika jiaby igny zalahy volaniky zegny tsotra mikoragna azo antoko isaorany edy malôha fahaizana miara-monina amin'olo teto nanagna rahalahy anao nanagna azy malôha tegna le isaoragna azy azo antoko mifiaragna tsara magnanigny ediny tegna hilegny ke manakory mandre amin'ny programme nandre ifagnamboaram-bola za eke ty efa andeha amin'izegny fô mbola trabahiny tegny fô raha mbola nahatabely za fotoana baka mahay mandeha raha jiaby efa indriky indrehiny misy entra amin'ny andro atena
Andi mandeha. Andi mandeha. Zany agnatinao a. Andi roa mandeha. Ndony rehefa fotoana mandeha sady za mbola misy raha amboary. No efa andre bary vitany fô. Sakinada lá pra mamãe. Yeah. Narem kan kalayan tanana kewe. Ang babalanoran lang ke pa. Ay si kamlami. Ano lang po naman? Mais um tempo, Miarahaba antsika jiaby moa fomba hita amin'ny fotoana lehibe izay atrehintsika ity. Dia efa fantatsika moa ny fotoana ny natoravinay sy miantony dia agnatin'izay mametraka fanontaniana amintsika dia aiza ny vavoloben'ny lalàna. Dia mahazo mipetraka antsika. Dia alohantsika ny sekretera manontany Androany 7 Novambra, taona 13 sy 20 tamin'ny 10 rantoandro dia tonga teo anatrehanay Belmora Edy Joseph, mpiandraikitra soram-piankohonana ao Marantsetra. Voalohany, Monsieur Randrianarson Jean-Marc, administrateur BOA, mizaka ny zom-pirenena Malagasy, teraka tao Ambinantelo tamin'ny 9 May taona 1970. Monina ao Marantsetra, zanaky Randrianarson Jean-Paul Pamboly, teraka tao Ambinantelo tamin'ny 7 Jona taona 1970. Tsy Ikal Marie Henriette, mpampianatra, teraka tao Fenoarivo Atsinanana tamin'ny 7 Septambra taona 1970. Faharoa, Razana Malala Andrea, mpikarakara tokantrano, mizaka ny zom-pirenena Malagasy, teraka tao Rantabe tamin'ny 10 Febroary taona 1970. Monina ao Marantsetra. Zanaky Ranivo Valentine Pamboly, teraka tao Rantabe tamin'ny 2 Desambra taona 1970. Samy milaza izy ireo fa mifanaiky ny fampakatra ka dia nambaranay tamin'ny anaran'ny lalàna fa mpivady izy hatramin'izao. Iny moa lay avy tamin'ny sekretera tao araka zegny andrizagna akeo tsisy disy agnarany fa tegna nahazo azy jiaby. Aminazy. Ia, araka zegny ary amaky ny vita aman-dalàna atsika izato moa manomboka amin'ny 520, miafara amin'ny 520. Andiny 520 voalohany tsy mahazo mifanitsika ny mpivady ary tsy maintsy mifamonjy sy mifanampy izy ireo.
ary raha misy anefa mandritra ny fanambadiana tsy fifanarahan'ny mpivady mikasika ny fanoloana ny fonenina iombonana fiarana nefa izay kosa rehetra ateraky izany izy mivady eo amin'ny motafo aka tsy raha efa nisy fandavana na koamiray na mpahafantarany mialova ny fanomena andiny ny fadimambelopolo ny fivelomana omena dia tsy atao mihoatra izay tokony hilain'izay mitaky azy araky ny fananan'izay alefa azy fekaran'izay moa zay vita manodalana fa fantatsika ny fihitsika io Madagasikara amin'ny alalan'ny fanambadiana ivoalantsika sy mikepetraka amin'ny mivady ny fanambadiana vo tanteraka andreo ary mizakana andreo arak'izay ny apetraka amin'andriny fagnontaniana anao Andriamatoa Randrianason Zamarika vono vinao mpiakatra tanteraka any Ramatoa Razana Malalandria ao vatiny vomony za arak'izay ny minao ndraiky ny fagnontaniana vomony tanteraka anao any ho ampakariny io vady ary avakeo tamin'ny fagnanaovana azy tany aloha handehandeha tsy natao forcena fa tegna le nagnita antsika ko ampiavana araka nina be tsy misaraka atsika tsy natao forcé arak'izay vomony tsara bekanao hiaraka amin'ny lalahy ao izy itsany any foana mbola hoanitra izy ke mbola fotsy volo i avake mbola ndraindray minokondoko magnanao mandeha mitana tongolo pare foanao vamos escampar. Bon, arak'izay ny ary izy ka vomony tanteraka andreo hiditra midingana magnaraka atsika amin'ny fifagnanaovantsony Razana Malala Andrea resy ity peratra ity ho mariky ny fitiavako anao tsy hivadiky mandraiky izay Randrianason Jean-Marc atolontanao hipetratra ho mariky ny fitiavako anao tsy hivadiky mandraiky izay dia atoloko ho anareo ikitikazina raha ny marina anao lohany tokantrano any malalanao lalahy tsy te mahitababatsira tesaka izy tsy sarave eo fiaraka manakizay atoloko a mitafalinao anao madamo dia akao amin'izay zany